E whai ake nei ngā tohu huarere. He ua i tau ki te nuinga o te ika i te ata nei, puta ana a Tamanui-te-rā i ētahi wā, matua rā koutou o Taranaki Pōneke, ka whitiki koutou i te rā hei te ahiahi nei, engari, tērā pea he āwha ka tau ki a koutou o Te Waiariki. Ki ngā rohe, he Aotea ka kitea ki te nuinga o te kei o Te Waka-a-Māui, ua kōpatapata ki a koutou o Waihōpai, 23 te pāmahana wera, Hokitika māwhera whakatū, Rangipaki te haere ake nei ki a koutou Houmaiangi pāmahana wera, 25. Kapua whakairi ki te nuinga o tēnei moka, he ua ka tau ki a koutou o Ōtautahi, engari paki ki a koutou o Wairau. Te ūranga mai o te rā, He ua kaha ka tau ki a koutou, he pērā hoki te matapae ki a koutou o Ahuriri Heretaunga hoki. Kēkē ao ki a koutou o Te Whanganui a Tara, he ua hei te pō, engari paki ki a koutou o Taitoko. Ki te wai ariki, ua ki tēnei moka o te ika, tērā pea ka papā, Ko Whaitiri hoki pāmahana wera ka eke ki te 25. Rohe whakamutunga ua marangai ki te nuinga kaha a te ata tōna 24 te pāmahana wera o te rā. Rā apa ka uaina koutou o Tūranga Heretaunga hoki ua kōpatapata mai Taihai Pē ki te rohe o te Pare Hauraki, Rāpare ka hiki ake te ua kia koutou o te Tairāwhiti paki ki te nuinga o te waka He ua hei te ahiahi ki a koutou o Taupō, o te Wai Ariki hoki.